Oseas nuebe, Kastigu pa Israel No regosihá, o Israel, no bula di kontentu manera e nashonnan, pasobra bo a kometé prostitushon i a bandoná bo Dios. Bo a stima ganashi di prostituta riba tur plenchi di bati maishi. Plenchi di bati maishi i baki di pèrs wendrùif lo no alimentá nan, i e biña nobo lo faya nan. Nan lo no keda den e tera di señor, ma Efrain lo bolbe Egipto, i na Asiria nan lo kome kuminda impuru. Nan lo no basha ofrenda di biña na señor, nan sakrifisionan lo no agrad'é. Nan pan lo ta manera pan di hende ku ta na rou. Tur hende ku kome di dje lo keda impuru, pasobra nan pan lo ta pa nan so. Esaki no por drenta e kas di señor. Kiko boso lo hasi riba e dia di fiesta stipulá i riba e dia di fiesta di señor? Pasobra mira, nan lo bai pa motibu di destrukshon. Egipto lo rekohé nan. Memfis lo dera nan. Yerba malu lo poderá di nan tesoronan di plata. Lo tin sumpiña den nan tèntnan. E dianan di kastigu a yega, e dianan di vengansa a yega. Laga Israel sa esaki. E profeta ta un bobo, e hòmber inspirá ta loko, pa motibu ku bo maldatnan ta asina hopi i pasobra bo enemistat ta asina grandi. Efraim tabata ta un guardia huntu ku mi Dios, un profeta. Sinembargo, trampa di un yagdó di para ta riba tur su kamindanan, i tin solamente enemistat den e kas di su Dios. Nan a bai profundamente den korupshon, manera den e dianan di Gaba. E lo kòrda nan inikidat, e lo kastigá nan pikánan. Mi a haña Israel manera wendrùif den desierto. Mi a mira boso antepasadonan manera e promé frutanan na e palu di figo den su promé kosecha. Ma nan a bin na Baal-Peor i a dediká nan mes na e ídolo bergonsoso ei. I nan a bira mes abominabel ku loke nan tabata stima. Pa loke ta Efraim, nan gloria lo bula bai manera para. Lo no tin nansementu, ni speramentu di yu, ni salimentu na estado. Aunke nan ta kria nan yunan, tòg lo mi kita nan yunan for di nan, te ora ku no keda ni un hende. Sí, ai di nan tambe ora mi bandoná nan. Efrain, manera mi a mira, ta plantá den un lugá agradabel manera Tiro. Ma Efrain lo saka su yunan pafó pa wòrdu matá. Duna nan, o señor. Kiko lo bo duna? Duna nan un matris ku ta abortá i pechunan seku. Tur nan maldat ta na Gilgal. Di bèrdat, ta aña nan mi a kuminsá odia nan. Pa motibu di e maldat di nan echonan, lo mi kore ku nan for di mi kas. Lo mi no stima nan mas. Tur nan prensnan ta rebeldenan. Efrain a wòrdu gòlpiá, nan rais a seka. Nan lo no duna fruta. Asta si nan haña yu, lo mi mata e prendanan di nan barika. Mi Dios lo tira nan afó, pasobra nan no a skuch'é, i nan lo ta hende ku ta kana dual meimei di e nashonnan. Oseas dies. Israel ta un mata di wendrùif kargá, e ta produsí fruta pa su mes. Mas fruta e karga, mas altar e traha. Mas riku su tera bira, mas mihó ainda e ta traha e pilarnan sagrado. Nan kurason ta infiel. Awor nan mester karga nan kulpa. Señor lo kibra nan altarnan basha abou i destruí nan pilarnan sagrado. Siguramente awor nan lo bisa, Nos no tin rei, pasobra nos no ta teme Señor. Pa loke ta e rei, kiko e por hasi pa nos? Nan ta papia palabranan bashí, ku huramentu sin balor nan ta sera aliansa, i husgamentu ta spreit manera yerba venenoso den e hoyonan di e kunuku geplug. E habitantenan di Samaria ta preokupá pa e bisé di Bethaven. Di bèrdat, su pueblo lo tene rou p'e, i su saserdotenan di idolatria lo grita yora p'e, pasobra su gloria a bai for di dje. E kos mes lo wòrdu hibá na Asiria komo tributo pa rei Yareb. Efrain lo haña mashá bèrgwensa, i Israel lo tin bèrgwensa di su mes konseho. Samaria lo wòrdu kòrtá kitá afó huntu ku su rei, manera un pida palu riba superfisio di awa. Tambe lugánan haltu di Aven, e piká di Israel, lo wòrdu destruí. Sumpiña i kadushi lo krese riba nan altarnan. E ora ei nan lo bisa e serunan, Tapa nos! I e seritunan, Kai riba nos! For di e dianan di Gaba boso a peka, o Israel. Aya nan ta keda pará. E bataya kontra e yunan di inikidat lo no alkansá nan na Gaba? Ora mi ke, lo mi kastigá nan, i e pueblonan lo reuní kontri nan ora nan keda mará pa motibu di nan piká dòbel. I Efrain ta un bisé muhé entrená ku ta gusta bati maishi. Ma lo mi pone un yugo riba su nèk bunita. Lo mi bisti Efrain un harnas. Juda lo plug, Jakòb lo ara pa su mes. Sembra den hustisia, kosechá den miserikòrdia. Prepará bo tera ku no ta kultivá, pasobra ta tempu pa buska Señor, te ora ke bin i yobe hustisia riba boso. Boso a plug maldat, boso a kosechá inhustisia, boso a kome e fruta di mentira. Pasobra boso a konfia den boso mes kaminda, den boso guereronan numeroso. Un tumulto di bataya lo lanta meimei di bo pueblo, i tur bo fòrtinan lo wòrdu destruí, manera Salman a destruí Bet-Arbel riba e dia di bataya, tempu ku e mamanan a wòrdu gespat na pida pida huntu ku nan yunan. Asina lo sosodé ku boso na Bètel, pa motibu di boso gran maldat. Ora dia habri, rei di Israel lo wòrdu kòrtá kitá afó kompletamente.